Шургунне шул ержинче ларудыру да улжынать. Хелле курунман пуды кылдыксем, тюрымар вырынзем, парба юрдан тазалза шуран шурегензем, водительзем вали пызык чырмавкалар затарадаще. Шул зене пақсадараганзем шакна пылзе, пудыксене хуплама духаще. Варнар тарахынче шул земжинче халя ларудыру мүлерек пулныне перен пулдарулық ушкын эдіпчері. Шуран удаган земде, рулю мінжалара ган земде тагыр шулаков малаще. Варна районже шул ер юзасыне пызык тимлех уйраще буленде, хош пар варанда чармавлы шул зем тіл булащеха. Пэльдер кюстюмер ялдарыхы бию нажары деген шула юзама май болна. Халя ирце жреген зем кунды шул бака малла. Варна районже, пэдембе шертагравоны километр шул зем шутланаще. Я в поселении Зенде 21 километр. Пыльдер гибинде вундахам и шулда, район Жолезене, бір ремонту матада пақсадыма, бұйырзабаны бере, выдар миллион жүру үкші деньги. Выдар миллион жүру деньгерен, ебір, униги миллион шулзене пақсадыма, бұйырна, вунзагар миллион жүру ремонтума. Машину раби керзе лараган шыдык пудык, шыв күленджеге, керзе тухма чармавлы товар жылзем. Хошчухне нумай хватерлі журцем хушинжи жылземде шапларах. Шидес вақытра варнар поселогинжи иге нумай хватерлі шурт карды жызыне юзама палырцахуна. Бар дюрзене, асфальтсене, ергене гіртметтілі левлардайшы. Варнарда бұрынаган земде олжыну зене гадейші. Шыреме булате, но биде шыдық бұдық сауным майға, бес туғай юр ерті ерілді ғары, бес сияла дұғайс. Сырады күші мұне көрінат ол ебала. Тұржаш бұйқады олымы. Үкша денге енчен күшарды бардан, вот ол ер келінзі ғайды. Атак финансы жүк бұлдасын мүлі бұлдыру. Надеемсі на лучше. Кардыш сенжі тагыр жул, ялдарғы зенбердеген пағада хұруш саршул ер. Шағы ялдарғын жепурнаган зен пұрныш шайнеде видеом күрейд. Варнар земде шул ерзем ягарақ пұласа жанашы.